נו פיין, אונז האלט מיר דא ירמי' פרק ג' פסוק ו', און די מען האט אפגעענדיגט לעצטע מאל אין די מען לערנט לעילוי נשמת ארי'ס מאמע'ס די יארצייט היינט נאכט, שיעור געספאנסערט לעילוי נשמת אישה חיה שרה בת ר' נפתלי נשמת נאמר עליה, זי האט דא א לעכטיגע זון וואס מאכט זיס גאנץ טאמס ריווער און די גאנצע וועלט, דיינע בי האני, check it out, און די אייבערשטער העלפן זען נחת פון די קינדער און אייניקלעך געזונטערהייט. איז לעצטע מאל האט מען געזען מען האט געענדיגט, די אמת איז מען הייבט אן א נייע זאך, אבער מען דארף געדענקן די נושא וואס איז געווען, און דאס איז א ריב וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, א ריב, און די וויכוח איז אז די אייבערשטער האלט כלל ישראל accountable פאר די fact אז אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים, און כלל ישראל גייט פון completely deny ען די גאנצע זאך און זאגן לא נטמאתי, אדער ס'איז נישט אזוי שלעכט, אדער זיי ווילן כאילו pretend ן זענען מייטיב זייערע דרכים, צו completely מודה זיין אז ס'איז אמת, איך בין addicted און finished there's nothing I can do about it, און נאכדעם נאכאמאל לייקענען, בקיצור, אונז האמיר געזען back and forth. און די אייבערשטער, ווי מ'האט אפגעענדיגט האט די אייבערשטער געענדיגט מיט אזא אזא שריי אז אז מצח איש את זונה היה לך מאן תכלם, אז די עיקר טענה וואס די אייבערשטער האט אויף כלל ישראל איז נישט אזוי ווייט אז זיי האבן אים betrayed און מ'האט אים פארגעסן, און עיין שם וואס מ'האט געשמועסט לעצטע מאל, די אייבערשטער זאגט איך געדענק ענק אזוי ווי זכרתי לך חסד נעוריך, אבער התשכח כלה בתולה עדיה כלה כשיריה, right די contrast פון זכרתי לך חסד נעוריך אהבת כלולותיך צו ותשכח עמי ועמי שכחוני ימים רבים, right די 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 קאנטראסט איז מורא'דיג בולט, אבער מיט דעם אלעם די אייבערשטער מסכים, די אייבערשטער מסכים מוותר צו זיין אויף אלעס, די איינציגע זאך וואס די אייבערשטער איז אזוי ברוגז אויף איז דאס אז הנני נשפט אתכם ווייל דו האסט געזאגט לא לא חטאתי, דאס איז עפעס וואס די אייבערשטער קען נישט מוחל זיין. פיין. הנני נשפט אתכם על אמרך לא חטאתי. און וועגן דעם רוף מיך נישט יעצט קראתי לי אבי, טו דאס נישט. פארוואס? וועגן הנה דברת ותעש הרעות ותוכל. meaning, דו רעדסט מורא'דיג, דו רעדסט געוואלדיג, אבי, א' נעורי, אבער דאס איז דיברת, אבער ותעש הרעות ותוכל. ויאמר ה' אלי בימי יאשיהו המלך. פיין, א משהו context. פרק ג', פסוק ו', איז again, יאשיהו האבן אונז גערעדט פון לעצטע מאל, יאשיהו איז א ריזיגער צדיק, ס'שטייט אין נביא, אין מלכים, אז נישט געווען זייט דוד המלך anyone וואס איז שווה להשם בכל לבו אזוי ווי יאשיהו. so יאשיהו איז א tremendous צדיק, און נישט נאר א צדיק א בעל תשובה בעצם, ער קומט ארויף אויפן אויפן בענקל, א אכט יעריג קינד און ער מאכט א מהפכה נורא ואיום, ער ווערט פטור פון אלע עבודה זרות, פון אלע במות, און eventually איז ער אפילו מטהר די בית המקדש, דאס איז די לעצטע זאך, אונז האבן געשמועסט אז ס'זעט אויס ער האט אסאך resistance, און מ'דארף געדענקן אז ער קומט נאך, ער קומט נאך א געוואלד מיט יאר וואס די בית המקדש און די גאנצע kingdom פון יהודה איז געווען אין די הענט פון עובדי עבודה זרה און שופכי דם אויף א געפערליכע אופן. איז יעצט יאשיהו האלט אינמיטן א revolution, ממש א revolution, nothing less than a revolution. יעצט פיין. rewind אפאר יאר, איז געווען א מלך וואס האט געהייסן מנשה. מנשה האט אריינגעברענגט עבודה זרה אין די בית המקדש. העמד צלם בהיכל. האט אריינגעברענגט עבודה זרה אין די בית המקדש. ער האט געהארגעט א געוואלד מיט מענטשן. ער איז איינער פון די מענטשן אין די משנה וואס זענען מחלק לעולם הבא, די גמרא סנהדרין, עיין שם. על כל פנים איז פאר מנשה, אביסעלע פאר מנשה, זענען די עשרת השבטים געגאנגען אין גלות. right? so again, ס'איז דא צוויי kingdoms, פון נאך שלמה המלך'ס פטירה איז דא צוויי kingdoms. אין די north איז די kingdom פון ישראל, וואס דאס איז עשרת השבטים, און אין די south איז יהודה און בנימין. so, שלמנעסר האט גענומען, וואס דאס איז אשור, דאס איז אין די north, דאס איז היינט מאזעל לכאורה געגנט, איז שלמנעסר האט גענומען די עשרת השבטים אין גלות, און זיי זענען געגאנגען אין גלות, און יעצט שוין כ'ווייס נישט וויפיל יאר, זיבעציג יאר מסתם, וואס זיי זענען שוין נישט דא. פיין. דאס איז דאס איז ווייל די נושא דא גייט זיין איז, לאמיר שוין זען. איז דא, דאס איז בימי יאשיהו, so דאס איז נאך אנהייב ירמיהו'ס career, ירמי' איז נאך גאנץ יונג, און דאס איז די נבואה וואס ער זאגט. הראית אשר עשתה משיבה ישראל, האסט געזען דאס וואס משיבה ישראל, וואס מיינט משיבה? משיבה מיינט rebellious אויף א געוויסע אופן, יא א געוויסע rebellion, so אבער again עס איז א reasonable rebellion, משיבה די connotation פון משיבה מיינט stubborn אין א געוויסע וועג, כאילו stubborn, rebellious, ער שטעלט זיך נישט צו, אבער again כ'מיין within די reasonable, again obnoxious, אבער משיבה ישראל, דאס איז משיבה, משיבה ישראל איז די label וואס די אייבערשטער געבט, יא געדענק labels זענען מורא'דיג effective אויב דו קענסט לייגן גוטע labels, נארישע labels don't stick, אבער א label וואס ברענגט ארויס די זאך איז להבדיל בין הקודש לחול, whatever, כ'וויל אפילו נישט אהין גיין, אבער anyway, משיבה ישראל, דא גייט די עשרת השבטים הייסן משיבה ישראל, משיבה ישראל מיינט די, לאמיר זאגן די rebellious ישראל, so משיבת ישראל איז, האסט געזען וואס זיי האבן געטון? הולכה היא זי גייט, אין די past, על כל הר גבוה אויף יעדע הויכע בארג, ועל תחת כל עץ רענן, יעדע אונטער יעדע גרינע פרישע בוים, ותזנה שם, זי האט דארט מזנה געווען, זי האט געדינט עבודה זרה. ואומר, און איך האב געזאגט, זאגט די אייבערשטער דורך נביאים, אחרי עשות את כל אלה, נאכדעם וואס זי האט געטון אלעס, האב איך נאך אלץ מסכים געווען, האב איך איר געבעטן, איך האב איר געשיקט א שליחות, און איך האב געבעטן, אלי תשוב, קום צוריק. די אייבערשטער איז, יא, די אייבערשטער פסח שרייבט פארקערט, די אייבערשטער איז, ער רופט, להכניס במות המתים כי משיבים דרכו וחיו, איז אפילו בעצם, זיי האבן ותזני אויף יעדע הר גבוה און תחת כל עץ רענן, די אייבערשטער האט געשיקט נביאים, ואומר און איך האב געזאגט, קום צוריק, אלי תשוב, ולא שוב. יעצט, די אייבערשטער זאגט, בשעת די גאנצע זאך גייט פאר, איז ותרא בגודה אחותה יהודה. so יהודה איז אחותה, די שוועסטער, יא די שוועסטער kingdom פון ישראל איז יהודה. און די טיטל וואס יהודה באקומט איז נישט משיבה, איז בגודה. בגודה איז א traitor. א traitor איז סאך מער ווי א rebel. א rebel איז איינער וואס שטעלט זיך נישט צו. א traitor איז איינער וואס האט דיך גע stab ט אין די back. Right? א traitor איז סאך סאך א שארפערע label. יא איז so אחותה יהודה זעהט דאס אלץ וואס דא גייט פאר, זיי זעען אז זיי זענען obnoxious, זיי זעען אז זיי זענען משיבי ישראל, זיי זעען אז איך שיק נביאים און איך עפן די טיר תשובה צו טון און זיי watch ן אין די זייט, און כאילו לאמיר watch ן צוזאמען וואס יהודה זעהט וואס געשעהט דא, וארא און איך זעה, יא, איז אזוי, די אייבערשטער זאגט פאר ירמי', הראית האסטו געזעהן? וואס האסטו געזען? האסטו געזען ווי יהודה זעט און ווי איך האב געזען, right? וארא, און יאך האב געזען, זאגט דער אייבערשטער, כי על כל אודות, על כל אודות איז אביסל שווערע ווערטער, לאמיר זאגן מ'קען עס ליינען כי על אודות כל אשר נאפה, meaning אז מיטן מיט דאס אל אז אז היות, יא וועגן דעם, וועגן דעם וואס זי האט אזויפיל מנאף געווען משיבי ישראל, וועגן משיבי ישראל, וועגן די rebellious ישראל האט אזויפיל מנאף געווען, אזויפיל געדינט עבודה זרה, שלחתיו, האב איך איר פארשיקט. ואתנה ספר כריתות אליה, איך האב איר געגעבן א גט. דאס מיינט בעצם, כביכול, די אייבערשטער איז חתן, meaning די relation וואס די אייבערשטער האט איז מיט צוויי שוועסטערס, יהודה און מיט ישראל. און און ישראל האט מזנה געווען, תח על כל הר גבוה ותחת כל עץ רענן, און די אייבערשטער שיקט צוריק מפייס זיין, זי האלט נישט דערביי, זאגט די אייבערשטער דו ווילסט נישט, ביסט א זונה, כי ראה בה ערות דבר, finished, וכתב יון ספר כריתות ושלחה ויצאה מביתו, וואס מיינט ויצאה מביתו והיתה לאיש אחר? דאס מיינט די אייבערשטער גערופן שלמנעשר, און די אייבערשטער זאגט והיתה לאיש אחר, גיי אוועק, דו ווילסט מזנה זיין גיי אוועק פון דא, און דאס איז effectively אפשניידן די עשרת השבטים, אז זיי זענען שוין נישט part, זיי זענען נישט part פון די גאנצע, פון די story, right? די story פון די עשרת השבטים ענדיגט זיך אין מלכים ב' פרק י"ז, finished, געענדיגט, זענען געגאנגען אין גלות. יא, אה, זייער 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 גוט, זייער גוט, האלט א second. און ולא יראה בגדה יהודה אחותה, ותלך ותזן גם היא. און בגדה יהודה, וועגן דעם רופט מען זי בגדה, פארוואס איז יהודה בגדה? ווייל ישראל איז א trouble maker, trouble איז natural, קען זיין עס איז obnoxious, קען זיין נאכדעם וואס די אייבערשטער רופט צוריק, איז נישט קיין ווייס איך מיין, קום צוריק, די אייבערשטער שיקט דיך נביאים, גרויסע נביאים, אליהו, אלישע, הושע בן בארי דארט, ס'איז דא כל מיני נביאים וואס די אייבערשטער שיקט, און און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, איז אוודאי ישראל איז איז נישט okay, בכלל, וועגן דעם איז זי געקומען א ספר כריתות, אבער. זי איז נישט קיין traitor, יהודה וואס איז דארט געווען, יהודה האט געזען, יהודה האט געזען ווי זי זינדיגט, יהודה האט געזען ווי די אייבערשטער האט זיך געבעטן צוריק צו קומען, יהודה האט געזען ווי ישראל איז נישט צוריק געקומען, און זיי האבן געזען די results, זיי האבן געזען די consequences, און ותלך ותשא גם היא, וועגן דעם אין זי בגדה יהודה, וועגן דעם איז זי א בוגד, דאס איז terrible, דו האסט געזען די consequences, ישראל האט נישט געהאט פון ווי צו וויסן, meaning, פיין, זיי האבן געשפילט א gamble, און they lost, און זיי האבן געצאלט מיטן לעבן מיט דעם, אבער די fact אז דו האסט געזען אז דו האסט זיך נישט אויסגעלערנט דאס איז א בוגד. יעצט, בנימין איז מעורר אז דא א נביא אין ישעיה וואס וואס פרעגט כלל ישראל איי ספר קריאת שמחה אשר שלחתיהו, יא כאילו איך האב איך האב קיינמאל נישט אפגעגעט, יענץ רעדט פון יהודה יענץ רעדט נישט פון ישראל, יא דאס איז די די דאס, סאו ס'איז א contrast, דא לכאורה שטייט אז מיט דעם אז די אייבערשטער פארשיקט די עשרת השבטים איז דאס א גט, און א גט קען מיינען אז עשרת שבטים זענען נישט עתידין לחזור, so דאס איז א גרויסע right, so דאס איז דא די די נושא צו עשרת שבטים עתידין לחזור, ביידע זייטן פון די argument שטייען אין די פרק, דאס דאס איז על כל פנים, so וואס איז די די scene? יעצט so יהודה האט געזען ווי איר שוועסטער האט מזנה געווען, יהודה האט געזען ווי איך האב געזען meaning אזוי, דו ירמי' קוק אויף די scene, וועלכע scene זאלסטו קוקן אויף? קוק אויף יהודה זען, ווי איך האב געזען אז אז די עשרת השבטים טויגן נישט, און ולא יראו, by the way ער שפילט מיט די ווארט יראו מלשון נישט זען נאר מלשון מורא האבן, יא אז און זי האט נישט מורא געהאט, און ולא יראו בגדה יהודה אחותה ותלך ותשא גם היא, והיה מקול זנותה, so מקול קען אדער מיינען פון די noise פון די party, meaning זנות קומט מיט א מיט א געוויסע party, פון די noise פון עבודה זרה, און פון די נביאי הבעל, און פון אלעס וואס די ארום און ארום פון עבודה זרה. די מחולות ביי די עגל, exactly, ביי מען האט עס געהערט קודם, יא קול מלחמה במחנה, קול ענות גבורה, קול ענות חלושה, קול ענות אנכי שומע, און די טיפ מיט מחולות, עבודה זרה קומט מיט א געוויסע הפקרות, מיט א געוויסע הוללות, מיט א געוויסע mood, דאס איז אויב דו ווילסט עס ליינען מקול, און אויב דו ווילסט ליינען מקל כאילו, וואס אזוי לערנט לכאורה תרגום יונתן, און די רדק, אז ס'מיינט פון די לשון קלות, רשי ברענגט עס אויך, יא לשון קלות, אז ס'איז געווען גארנישט, און meaning ס'איז א קלות, יא, מקול זנותה ותחנף את הארץ, זי האט טמא געמאכט און פארזינדיגט די ערד, ארץ ישראל, ותנאף את האבן ואת העץ, ממש די גאנצע ארץ ישראל, יעדע בוים און יעדע שטיין האבן זיי האבן זיי זיך געבוקט, און basically זיי האבן מזנה געווען אזוי ווי ערבי במדבר אזוי האבן מיר געזען. וגם בכל זאת, און מיט דעם אלעם, כאילו נישט נישט מיט דעם אלעם, און דורכאויס דאס אלעס, לא שבה אלי בגדה אחותי יהודה בכל לבה. און כי אם בשקר נאם השם. און דאס איז א reference צו וואס איז פריער געשטאנען אז אז זיי האבן אזויפיל געזינדיגט און אזויפיל און זיי האבן געזען די consequences און מיט דעם אלעם, פשט אזוי, אמאל איז א מענטש זינדיגט, פיין, א מענטש זינדיגט, אבער ווען א מענטש זעט די consequences, דאס געבט אים א wake up call, אבער ווען ער האט א wake up call, די ציטערט איז, right, וואס געשעט? יעדער ווייסט אז מ'טאר נישט טעקסטן און דרייוון, right? יעדער ווייסט. וואס געשעט? ס'איז א נסיון, so א מענטש טעקסט און ער דרייווט, יא מ'זאל נישט, מ'טאר נישט, ס'איז ממש א איסור דאורייתא, פשוטו כמשמעו, אבער, אבער מענטשן איז דאס, וואס געשעט? מ'זעט, מ'הערט א accident, איינער געהארגעט א קינד, ווער איז דאס? וואס טוט עס? עס טראומעט, ס'שאקלט אויף א מענטש, right? דאס איז וואס, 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 דאס איז וואס ס'דארף טון צו א מענטש, וואס איז אויב אפילו, בכל זאת, אפילו מיט דעם אז דו האסט געזען די consequences, דו האסט געזען די ספר כריתות, דו ווייסט אז די north פון ארץ ישראל איז נישטא קיין איד, נישטא קיין ישראלי דארף מען זאגן, right? נישטא קיין, נישטא קיין, נישטא קיין בני ישראל וואס זיי זענען יעצט אין אשור, און דו ביסט ותיז און אפילו ווען ס'שאקלט דיך אויף און דו טוסט יא תשובה, איז עס א האלבע מינע תשובה פון, פון אזוי ווי מ'האט געזען לעצטע מאל, אז דיברת ותעשי הרעות ותוכל, מ'זאגט פיין אבער ס'איז לשקר, right? ס'איז נישט פיו וליבו שווים. און דאס איז די בגידה, right? דאס איז די בגידה פון אחותי יהודה. נו. לא שבו אלי, יא ער שפילט אויך אויף די ווארט שבו, ס'איז זייער אינטערעסאנט ס'איז דא אפאר word games וואס ער טוט דא, ערשטנס אויף די ירא יא די אייבערשטער יעדער זעהט אין ירא, און נאכדעם איז דא די שובבים, די לשון פון תשובה און די לשון פון שובבי וואס מיינען ממש די opposite זאכן, א שובב איז א ווילדע חיה א בוגד אפילו, משיב ישראל איז א לשון בגידה, right? און שיבה איז א לשון פון תשובה טון, פארקערט צוריק קומען, so משיבה איז אוועק לויפן און תשובה איז צוריק צו קומען, סתם ס'איז זייער אינטערעסאנט, און ער נוצט ביידע פון די לשונות אויך. ויאמר ה' אלי, יא, זאגט די אייבערשטער ווייטער פאר ירמי', so די ערשטע נבואה איז, קוק ווי terrible יהודה איז, קוק ווי, קוק וואסערע treacherous מענטשן זיי זענען, בגדה יהודה, זענען, זענען בוגדים, זענען נישט סתם משיבים, זענען נישט סתם trouble makers, זענען בוגדים ווייל זיי האבן געזען און ולא יראו. ויאמר ה' אלי, און דאס איז ממש א tremendous statement, צדקה נפשם משיבי ישראל מבגדה יהודה. משיבי ישראל זענען בעסער, again, און די עשרת השבטים זענען די דוגמא פון חטא, זענען די דוגמא פון עבודה זרה, זיי זענען די דוגמא פון איינער וואס איז וואס איז געקומען א גט בצדק, ס'איז געווען רעה בערות דבר און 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 נתן הספר כריתות, זיי זענען די דוגמא פון דעם, זיי זענען די poster boys, ווען א מלך יהודה טוט אן עבירה וויאזוי רופט מען אים? מען זאגט אז ער איז אזוי ווי ירבעם בן נבט, right? ווייל ירבעם בן נבט ער איז די poster boy, ירבעם בן נבט, אחאב, זיי זענען די וואס ממש חוטא ומחטיא את הרבים. און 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 עבודה זרה מיט אלעס וואס קומט צוזאם מיט עבודה זרה, דאס איז בעצם די territory פון די עשרת השבטים, זאגט די אייבערשטער, און דאס דארף דאס דארף קומען אלס א אלס א אלס א אלס א מורא'דיגע, דאס איז אזוי ווי אריינקומען א נביא, נישט סתם עפעס א א pontificator, יא אבער א נביא זאל אריינקומען און ער זאל זאגן אז דא אין אין א אין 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 א שטאט פון יראים ושלמים, ענק זענען נאך ערגער פון די רעפארם, right? ענק זענען נאך, די די חברה אין בערלין זענען בעסער פון ענק, די אייבערשטער זאגט אז די רעפארם אין בערלין זענען בעסער פון ענק, מען דארף זיך פארשטעלן וואסערע מין statement דאס איז, דאס איז א דאס איז א אויפרייס פון א statement, ס'איז נישט סתם, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז זיי וואס זיי זענען די דוגמא פאר רע, זיי זענען די דוגמא פאר עבודה זרה, זיי זענען צדיקים compared צו ענק. right? ויאמר השם אלי, צדקה נפשי משיבי ישראל מבגדי יהודה. אז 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 משיבי ישראל זענען גרעסערע צדיקים, זיי זענען זענען מער גערעכט און מער און מער עמוקים ווי ווי בגדי יהודה. און וועגן דעם, הלוך וקראת את הדברים האלה צפונה. גיי צו די north, גיי צו גיי צו אשור, צו צו ספרוויים, צו איך ווייס נישט דארט ווי אלע חלח חבור און הר גוזן, דארט ווי די עשרת השבטים זענען געגאנגען אין גלות, גיי הלוך וקראת את הדברים האלה צפונה ואמרת, שובו משיבי ישראל, קום צוריק משיבי ישראל, קום צוריק rebellious ישראל, נאם השם, לא אפיל פני בכם, איך גיי נישט ארויפווארפן מיין מיין כעס אויף ענק, כי חסד אני נאם השם, ווייל איך בין א חסיד. מיינט איך טו חסד. וואס? דאס איז פאר ישראל, די עשרת השבטים, לא אתר לעולם. איך גיי נישט די גאנצע צייט אנהאלטן, איך בין א חסיד. און די definition פון א חסיד איז, ורב חסד ואמת, אז רב חסד איז אז די אייבערשטער איז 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 מרבה צו טון חסד, און דאס מיינט אז ער איז א חסיד, און און וועגן דעם לא אתר לעולם. איך היט נישט אן די כעס אויף אייביג. וואס? איין מינוט. סתם אזוי, hold on for a second, די ווערטער לא אתר לעולם, ווער האט דאס געזאגט? דאס איז א quote verbatim פון וואס כלל ישראל האט געזאגט אין פסוק ה', היינטר לעולם אם ישמור לנצח? כאילו זיי, ווען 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 יהודה טוט תשובה בשקר, וואס זאגן זיי צו זיך אליינס? זיי זאגן, היינטר לעולם? די אייבערשטער איז עפעס, meaning זיי קענען די trick, זיי קענען די בו, זיי קענען כאילו די cheat code. זיי ווייסן אז די אייבערשטער איז נישט קיין נוטר, נישט קיין נוטר איבה, און ממילא ווען זיי קומען תשובה טון, וואס איז די טענה פון די אייבערשטער אויף זיי? שכוח, אוודאי נישט, אבער דאס איז ווען דו טוסט תשובה באמת, ווען דו טוסט תשובה באמת ובתמים, דעמאלטס בין איך נישט נוטר לעולם, אבער דו האלסט ביים תשובה טון, דאס איז דא די טענה, וועגן דעם ווען די אייבערשטער קומט צוריק רופן די משיבי ישראל, זאגט די אייבערשטער זאלסט וויסן, זיי זענען גערעכט יענע חברה אין יהודה, לא אתר לעולם. און וועגן דעם, איך בין א חסיד, איך בין א חסיד, איך בין, איך בין, איך בין לפנים משורת הדין, איך בין, איך בין, איך טו חסד, איך בין רב חסד. אך דעי, יא, דאס איז וואס ער זאגט, דאס איז די key. key איז, אך דעי זאלסטו וויסן זיין, דעי עוונך. acknowledge דיין עבירה. ווייל דאס כנל אין context, דאס איז די עיקר פראבלעם וואס די אייבערשטער האט דא מיט יהודה, אז זיי זאגן היינטר לעולם, אבער זיי acknowledge ן נישט, זיי זאגן לא חטאתי, זאגט די אייבערשטער פאר משיבי ישראל, ענק זענען די worst, and if you know that you're the worst, you're the absolute worst, דו ביסט משיבי ישראל, און אויב דו ווייסט אז דו ביסט משיבי ישראל, אויב דו ווייסט אז די אייבערשטער רופט דיך משיבי ישראל, כי בהשם אלהיך פשעת, דו האסט פושע געווען אין דעם אייבערשטן, דו האסט ותפזרי את דרכיך לזרים, און דו האסט אויסגעשפרייט קוק אין רשי, ווי דו האסט זיך אויסגעשטרעקט פאר יעדע עבודה זרה, די definition איז יעדע, basically, יא די פסוק פירט אויס, תחת כל עץ רענן, ובקולי לא שמעתם נאם השם. אויב דו acknowledge ט אז דו האסט געזינדיגט, און דו האסט מזנה געווען מיט יעדע עבודה זרה, דו האסט געטון יעדע עבירה אין די book, דו האסט עובר געווען אויף אלע תריג מצוות, דו האסט דיך אפגעהאקט פון די אייבערשטער צו די point אז די אייבערשטער האט געזאגט איך גיב דיך א ספר כריתות און איך שנייד עס אפ. זאגט די אייבערשטער איך גיי איך בין מסכים צו זיין א מחזיר גרושתו, if you take responsibility אויב די אי עוונך און דו acknowledge אז דו האסט פושע געווען אין דעם אייבערשטן, דעמאלטס עפן איך די טיר, שובו בנים שובבים עם השם. די פארקערט די אייבערשטער בעט זיך, און עס איז נישט די ערשטע מאל די אייבערשטער בעט זיך, די אייבערשטער האט זיך שוין געבעטן פארדעם, ווייל דאס דאס איז די גאנצע idea, די לא אחפוץ במות המת, די אייבערשטער וויל נישט דער גט, כי אנכי בעלתי בכם. איך בין ענקער, איך בין ענקער בעל, איך בין ענקער מאן, איך בין ענקער בעל קען מיינען בעל הבית, יא, ענקער ענקער אדון, וועגן דעם ענק זענען מיינס, ענק באלאנגען צו מיך, מצד property, ענק באלאנגען צו מיך ווייל איך בין ענקער מאן, און בקיצור איז דא כל מיני connotations אין כי בעלתי בכם, בפרט פאר איינער וואס דינט די בעל, right? ווייל פארקערט, אנכי בעלתי בכם, איך בין ענקער בעל, איך בין ענקער אמת'ער בעל, איך בין ענקער, איך בין ענקער מאן, איך בין ענקער ערשטער מאן, איך בין ענקער עכטע, און וועגן דעם בעט איך זיך קום צוריק. ולקחתי אתכם, און וועגן דעם איך איך בין מסכים ענק צו נעמען, איך גיי ענק נעמען, אחד מעיר ושניים ממשפחה, והבאתי אתכם ציון. זאגט דער אייבערשטער איך וועל גיין יעדע, איך וועל גיין קלויבן דא א מענטש, דארט צוויי מענטשן, אחד מעיר, שניים ממשפחה, לאמיר זאגן די גאנצע משפחה פון הר גוזן, משפחה מיינט basically א פאלק, אויב אין די פאלק איז דא צוויי survivors גיי איך זיי נעמען, דארט איז דא איין מעיר וועל איך אים נעמען, זאגט דער אייבערשטער איך וועל גיין collect ן יעדע איד, יעדע איד וואס וויל צוריק קומען, וועל איך גיין נעמען, ווייל איך וויל ענק. און again מען דארף כאפן פאר וועם די אייבערשטער זאגט דאס, די אייבערשטער זאגט דאס פאר מענטשן וואס די אייבערשטער האט געזאגט אפאר פסוקים צוריק אז איך האב זיי געגעבן א ספר כריתות. און איז די אייבערשטער convince ט, די אייבערשטער ער מאכט א pitch, ער זאגט קום צוריק, ונתתי לכם רועים כלבי, און איך וועל דיך געבן leadership אזוי ווי איך האב ליב, right, כלבי, וואס וואס זאל זיין אזוי ווי מיין הארץ, אזוי ווי מיין רצון, עכטע רועים, ווייל די אמת איז אז ענק זענען געווען cheaters, ענק האבן געהאט רועים וואס זענען נישט געווען כלבי, ענק האבן געהאט שלעכטע רועים, ענק האבן געהאט רועים וואס האבן ענק פארפירט, איז ונתתי לכם, נאכדעם וואס זיי גייען תשובה טון, און נאכדעם וואס זיי גייען acknowledge ן די עוונך, און ולקחתי אתכם אחד מעיר אחד מעיר ושניים ממשפחה, זאגט די אייבערשטער פאר די עשרת השבטים ונתתי לכם רועים כלבי ורעו אתכם דעה והשכל, און וועל איך ענק געבן רועים, און די רועים גייען ענק פאשען אויף גוטע גוטע זאכן, נישט פאשען און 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 זאל זיין כצאן שאין להם רועה, און פארקערט נאך אין לעצטע יארן זיי האבן גערעדט געהאט א שיעור אויף דעם אין פרשת פנחס, אבער ניין, זאגט די אייבערשטער, ונתתי לכם רועים כלבי, און ורעו אתכם דעה והשכל, זיי גייען ענק פאשען, פאשען אין תורה, פאשען אין נביאה, פאשען אין געטליכקייט, דעה והשכל, און און כאילו אויב כלל ישראל זענען שעפסעלעך וועלן זיי טרינקען וואסער פון דעת, יא זיי זאלן טרינקען, ימלאו הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, זיי זאלן טרינקען וואסער פון דעת, זאלן פאשען אויף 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 עסן וואס איז דעה והשכל, און דאס איז די future וואס ווארט ענק אפ אויב ענק ווילן תשובה טון און ענק ווילן צוריק קומען. והיו כי תרבו, ענק וועלן זיך פארמערן ופריתם בארץ, און ענק וועלן זיין fruitful אין ארץ ישראל, בימים ההם נאום השם, לא יאמרו עוד ארון ברית השם. מ'וועט שוין נישט רעדן פון די ארון. יעצט דא, again, מ'דארף דא אביסל צוריק גיין אין די context, אז מנשה האט געפאטשקעט מיט די ארון, יא, די אייבערשטער איז ארויסגעגאנגען, ס'איז נישט געווען קיין השראת השכינה, מעמד צ ע, מען האט העלם געווען צלם בהיכל, איז דא, יאשיהו ברענגט ער צוריק אריין די ארון אין די בית המקדש. so די עולם איז מסתם זייער emotional אז די ארון קומט צוריק אריין, און די ארון איז די גאנצע טראסק, right? יהושע האט גונז געווען די ארון. בקיצור, אבער על כל פנים, אבער די ארון איז א, איז איז א, די ארון איז השראת השכינה. די ארון איז די symbol פון ושכנתי בתוכם, פון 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 פני ילכו והניחותי לך. יא, דאס איז די גאנצע ענין פון די ארון. די ארון איז, זאגט די אייבערשטער אז דעמאלטס, בימים ההם, די ימים ההם וואס די עשרת השבטים וועלן תשובה טון, און זיי וועלן מכיר זיין זייערע עבירות, עס וועט זיין שובו בנים שובבים, דעמאלטס ווען די ווען די בנים שובבים וועלן צוריק קומען, און ס'וועט זיין רועים כלבי, און כלל ישראל וועט זיין אויף א מורא'דיגע מצב, זאגט די אייבערשטער, קיינער וועט נישט רעדן פון די ארון, די ארון איז דאן meaningless, פארוואס? איז לא יאמרו עוד ארון ברית השם, מען גייט נישט רעדן פון די ארון פון די אייבערשטער, די ארון ברית השם, די ארון וואס represent די ברית, again די ברית, די בעלתי בכם, יא די ארון וואס represent די צוויי כרובים, וואס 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 דאס איז די ברית, מען וועט נישט רעדן דערפון. יא, by the way דאס איז א שאק, right? יעדער איינער expect די ארון איז דאך די הייליגסטע זאך, און ווען די און ווען מען וויל זאגן אז די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה מיט כלל ישראל זאגט מען אז ס'איז דא א ארון און ס'איז דא כרובים און ס'איז דא בין הבדים, יא דאס איז וואס אונז זאג מיר ווען אונז וויל מיר זאגן אז די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה מיט כלל ישראל, זאגט די אייבערשטער דאס איז בקטנה, דאס איז גארנישט, לא יאמרו עוד, מען גייט שוין נישט רעדן דערפון. ולא יעלה על לב, קיינער נישט טראכטן דערפון ולא יזכרו בו ולא יפקדו ולא יעשו עוד, מען גייט נישט מאכן נאך איינס ווייל מען וועט נישט דארפן איינס, מען וועט נישט געדענקן, basically עס וועט ליגן אין א storage קיינער וועט נישט וויסן ווי עס איז, פארוואס? ווייל בעת ההיא יקראו לירושלים כסא השם, גאנץ ירושלים, נישט א isolated פלאץ אין די בית המקדש, גאנץ ירושלים איז איין גרויסע כסא השם, יעצט איז די ארון א כסא השם, א הדום רגליו, יא, איז דאס איז יעצט represented אין די ארון, אבער אין די future איז ירושלים וועט זיין, גאנץ ירושלים איז איין גרויסע כסא השם. ונקבו עליה כל הגוים, און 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 יעדער איינער האט זיך, רשי זאגט עס מלשון אריין drain ען, אזוי ווי א מקווה, אזוי צאם צאם זאמלען, אלע זאלן, יעדער איינער צאם קומען קיין ירושלים, לשם השם לירושלים, ולא ילכו דרך אשר עשו לבם הרע, ער זאל נישט נאכגיין זייער שלעכטע זייער שלעכטע. יא, שרירות לבם. ס'איז די אויסזען פון די הארץ. יא, דאס שרירות לבם מיינט אזוי ווי, אזוי ווי די הארץ געפעלט. כי בשרירות לבי אלך. ס'מיינט אזוי ווי, אזוי ווי די הארץ געפעלט. ס'וועט שוין נישט גיין נאך די שלעכטע, דעמאלטס וועט זיין ממש א מצב פון תיקון ווי די עשרת השבטים מיט וועלן צוריק קומען אלץ וועט קומען דאס. ביומא פרעגט צו עשרת שבטים, צו ירמי' האט טאקע באקומען א נביאה צו גיין actually physically ארויפגיין קיין אשור און דאס זאגן. ס'איז מחלוקת אין די גמרא. און און באמת איז דא צוויי וועגן דאס אנצוקוקן. איינס איז יא. אה. so עכט יא. איך מיין די פשוט'ערע וועג פון פון דאס פון דאס פון פארשטיין די נביאה איז אז ער זאגט די גאנצע נביאה אין יהודה. right? און דאס וויל ער טון. ער וויל נעמען, ער וויל האבן א גאנצע נביאה אין BMG basically פאר די אידן אין בערלין. און זאגן פאר די אידן אין בערלין, די רעפארם אידן, ווי שטארק די אייבערשטער האט זיי ליב, און ווי שטארק די אייבערשטער בעט זיי צוריק צו קומען, און ווי שטארק די אייבערשטער בענקט זיך נאך זיי, און און די אייבערשטער זאגט if you acknowledge your mistakes איז האב איך א ברית מיט דיך, און און פארקערט די ברית וואס זיי זענען אזוי happy וועגן יעצט אין יהודה דאס איז גארנישט וואס וועט זיין אין ירושלים דא אין די פלאץ איז זיין כסא השם בעולם, און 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 ענק וועלן צוריק קומען עס וועט זיין מורא'דיג, די אייבערשטער וויל דא וויל דא בעצם אריינפארן א message אין די בני יהודה וואס זיצן דא, לכאורה, איך מיין דאס איז די עיקר power פון די פון די נביאה. ניין, איין, ס'איז דא צוויי, again, ס'איז דא צוויי הבנות. איין הבנה איז אז יא, ירמי' איז געגאנגען קיין אשור, און געגאנגען צו די אלע פלעצער, און ער האט זיי געזאגט, ניין, און ער האט זיי געזאגט קום צוריק. דאס איז מהלך נאמבער one, אז אזוי ווי די גמרא זאגט אז ירמי' איז געגאנגען צוריק רופן עשרת השבטים. דאס איז איין מהלך. די אנדערע מהלך איז אז ער שטייט אין יהודה און ער רעדט כאילו צו די מענטשן פון אשור. ער רעדט צו די מענטשן דא, יא. ס'קומט נישט אויס, again, ס'איז rhetorical, דאס איז א, פארקערט דאס איז זיי מעורר זיין ווי ווייט זיי זענען פארקראכן. אויב די אייבערשטער איז געגאנגען, again, אויב די אייבערשטער זיצט דא אין ארץ יהודה, אויב די אייבערשטער זיצט אין ארץ יהודה, און די message, הונדערט פראצענט. זיין. ס'איז א indirect message. און דאס האט שוין. יא, so לאמיר, so לאמיר זעהן. בימים ההם. זיכער. פארוואס די אחדי? און again ער quote, ער quote verbatim דאס וואס די מענטשן וואס שטייען דא אין די צימער האבן געזאגט, right? so ס'איז obvious אז ער רעדט לכאורה מיט די מענטשן. יא. ווייל ס'איז דא, ווייל די נביא איז נישט, די נביא איז נישט דברים בטלים, די נביא איז אמת, און די future טאקע ווארט אויף כלל ישראל, ס'איז נישט, די אייבערשטער נוצט עס נישט נאר אלס א, אלס, אלס א, אלס רעטאריק, דאס איז באמת, again, unfortunately, גייט דאס אויף טויבע אויערן, אבער, אבער פארקערט, ס'איז אונזער דזשאב דאס איינצוליינען, און מ'דארף וויסן אז דו ביסט א משיב ישראל, אמאל ביסטו א משיב ישראל, אמאל ביסטו א בוגד יהודה, אלס אן individual, אלס א community, יהיה מה שיהיה. און, און, און ווען דו זאגסט אז דו טוסט תשובה, האלטסטו באמת ביים תשובה טון? האלטסטו באמת ביים אפלאזן? האלטסטו, איז עס, איז עס לשקר? איז עס באמת? נעם responsibility. בימים ההם ילכו בית יהודה על כל על בית ישראל. און דאס איז א vision וואס איז זיין beautiful. און בית יהודה און בית ישראל זאלן נאכאמאל צוזאמען ויבואו יחדיו מארץ צפון אל הארץ אשר אכלתי את אבותיכם. און זאלן קומען צוזאמען פון ארץ צפון. אפשר איז ער דא מרמז, again, צו יחדיו מיינט אז נאכדעם וואס וואס ישראל קומט צוריק און יהודה זיין יחדיו מיט ישראל, אדער קען זיין א hint אז יהודה גייט אויך גיין קיין צפון. יא, whatever, I don't know, כ'האב נישט, על כל פנים, so יא, so זאלן זיין די פשטות אבער איז אז ישראל גייט צוריק קומען. ילכו בית יהודה על בית ישראל, ס'איז funny ווייל ילכו בית יהודה על בית ישראל לכאורה זיין פארקערט. okay, ויבואו, ס'איז נישט פארקערט. וואס ער זאגט דא איז, again, ער זאגט אז ישראל גייט תשובה טון פאר יהודה. דאס איז וואס דער נביא איז דא מרמז. אז ענק יהודה וואס ענק האלטן ענק זענען נישט אזוי שלעכט ווי ישראל, אבער איך זאג ענק זענען בוגדי יהודה. און וועגן דעם, פארקערט, ווען ווען דו גייסט נתעורר ווערן, איז, again, צוריק גיין צו די צו די BMG בערלין metaphor, איז אז די נביא, אפילו ווען איך זאג שוין יא אז דו גייסט זיין בסדר, זאג איך, און דעמאלטס ווייסט גייט געשען, און דעמאלטס אלע מענטשן פון לעיקוואד וועלן זיך מצרף זיין מיט די revolution פון די אלע בעלי תשובה פון בערלין. און און ענק וועלן אויך זיין אזוי גוט ווי די רעפארם אידן איין טאג. דאס איז דאס איז בעצם וואס ער זאגט. און דאס איז אלץ א חלק פון דרייען די מעסער מיין איך. אבער again, דאס איז די מוסר, אבער again, די מוסר איז זיכער inviting. עס איז נישט, עס איז נישט נאר שרייען, דאס איז שרייען אויף די undertone איז מורא'דיג intense. אבער ס'איז דא דא זייער א reconciliatory נבואה. קום יא צוריק. יעצט, ס'איז דא, דארפסט ליינען אביסל צווישן די שורות וואס איך האלט וועגן דיין position וועגן תשובה טון, און אז דו נעמסט נישט קיין אחריות, און דו האלטסט נישט ביים מכיר זיין און וועגן דעם ביסטו ערגער פון יענעם, אבער מיט דעם אלעם זאג איך אז יעדער יעדער קען תשובה טון און איך בין דא, איך ווארט. זיי האב איך געגעבן א גט, דיך האב איך נאכנישט געגעבן קיין גט, און איך ביידע פון ענק ווארט איך זאלן צוריק קומען. ווייל דאס איז וואס איך וויל באמת, יבואו יחדיו מארץ צפון אל הארץ אשר אכלתי את אבותיכם. ואנכי אמרתי. ואנכי אמרתי, איך אשיסך בבנים. so, ווי לאנג גיי איך שוין? okay, מיר קענען גיין נאך אביסל. איז אביסל א שווערע פסוק. יעדער האט מכיר געווען אין ירמי'ס נבואה אז דאס איז דבר השם? איך מיין אזוי יא. so איך האב גערעדט ווען לעצטע מאל משה געפרעגט די שאלה. זאגט ער אזוי. זאגט די אייבערשטער אזוי, ס'איז אביסל אינטערעסאנט, ס'זעהט דא אויס אז ווען די אייבערשטער רעדט פון די scene ווי יהודה און ישראל קומען זיך צאם נאכאמאל, און על הארץ אשר אכלתי את אבותיכם, איז כאילו די אייבערשטער גייט צוריק אין יענע מצב, און די אייבערשטער זאגט, דו ווייסט, this was my plan all along, דאס איז מיין vision, מיין vision originally איז געווען, ואני ואנכי אמרתי, און איך האב originally געזאגט, איך אשיתך בבנים, ווי אזוי קען איך דיך אוועק שטעלן בבנים, מיט אלע אנדערע קינדער, בעצם גאנץ humanity הייסט אין א געוויסע sense בנים פון די אייבערשטער, אבער איך וויל, איך וויל דיך אוועק שטעלן specifically, און וועגן דעם ואתן לך ארץ חמדה נחלת שבי צבאות גוים, איך האב דיך געגעבן א beautiful נחלת שבי, א הערליכע פלאץ, א הערליכע נחלה, צבאות גוים, וואס איז כדי די צבאות דא מיינט נישט מלשון צבא, ס'מיינט מלשון beauty, יא ס'איז די רצון די גליסט, יא ס'איז א beautiful נחלה וואס יעדער איינער גליסט, וואס איז מורא'דיג וואס אלע גוים בעצם ווילן עס האבן, און איך האב עס ענק געגעבן, אשיתך בבנים, איך האב ענק specifically אוועקגעלייגט און געגעבן א פלאץ פאר אלע בנים, ואומר אבי תקראו לי, אז דו גייסט מיך רופן אבי, דו גייסט מיך מכיר זיין אלס דיין טאטע, און פון אלע, אפילו זיי זענען אלע בנים, זאגט דער אייבערשטער, מיין פלאן, מיין dream, מיין vision איז געווען אז איך געב דיך א special פלאץ פון אלע בנים, און דו האסט מיך גערופן אבי, דארף איך שוין נישט הערן ווי די אנדערע רופן מיך, די אנדערע גייען מיך נישט רופן אבי, די אנדערע זענען בנים אבער זיי רופן דיך נישט אבי, איך געב דיך א נחלה, דו האסט מיך גערופן אבי. ומאחרי לא תשובו, און איך איך האב געהאלטן, איך האב געהאפט, איך האב איך וואלט ווען געוואלט אז דו זאלסט נישט מאחרי לא תשובו, און by the way נאכאמאל, ואומר אבי תקראו לי גייט צוריק צו צו נאך א, יא די אייבערשטער צום צווייטן אדער דריטן מאל quote verbatim וואס יהודה האט געזאגט אין זייער תשובה, וואס די אייבערשטער האט categorically rejected, ווייל די אייבערשטער האט געזאגט אז דאס איז לשקר, אבער again וואס האט ווען ווען יהודה, יהודה קען push ן אייבערשטער'ס buttons, right? ווייל זיי ווייסן אלע זאכן וואס די אייבערשטער האט ליב צו הערן, און איינע פון די זאכן וואס די אייבערשטער האט ליב צו הערן איז, איז, הלא מעתה קראת לי אבי, א' נהי רעתו, right? איז אבער די אייבערשטער האט עס דארט rejected, די אייבערשטער, ווען די אייבערשטער זאגט אז ישראל און יהודה זאלן צוזאמען גיין אין נחלת אבותם, זאגט די אייבערשטער דאס איז מיין פלאן, איך האב, איך האב, לכתחילה די גאנצע ענין פון ארץ ישראל איז געווען אז איך זאל האבן א פלאץ, איך זאל האבן איין פאלק פארשטייט זיך, indivisible, איין פאלק, נישט יהודה און ישראל, איין גרויסע פאלק, וואס זיי זאלן מיך רופן אבי און זיי זאלן זיין אין ארץ ישראל. unfortunately, וואס איז געשען? אכן, בגדה אשה מרעיה, די אשה האט בוגד געווען אין איר, אין איר, אין דער וואס האט איר ליב. אזוי ווי בגדה אשה מרעיה, אזוי ווי א פרוי וואס איז בוגד אין אין איר אין איר רייע, כן בגדתם בי בית ישראל נאום השם. so, און וועגן דעם, אויב, יא, איז וועגן דעם זעמיר אונז ווי אונז זעמיר דא יעצט. ווייל, נישט ווייל איך האב לכתחילה געוואלט אז ענק זאלן זיין אין חלח און חבור און הר גוזן, ניין. איך האב אייביג געוואלט ענק זאלן זיין דא אין ארץ ישראל, און אויב דו וועסט תשובה טון, און אויב דו וועסט נעמען responsibility און דו וועסט מכיר זיין, וויל איך זאלסט מיך יא רופן אבי, און דעמאלטס גיי איך טאקע נישט נותר זיין לעולם, זוי ווי יהודה האט געזאגט, ממש די זעלבע זאך, הלא מעתה קראת לי אבי, און און אלף נראה אתה, און הינטר לעולם, זאגט די אייבערשטער ביסט 1000% גערעכט, אוודאי איך בין נישט נותר לעולם, און אוודאי איז איך וויל זאלסט מיך רופן אבי. און אויב דו גייסט מיך רופן אבי און און דאס נעמען responsibility מיט אן אמת, נישט מיט א שקר אזוי ווי יעדער, און דאס איז טון מיט אן אמת, דעמאלטס שובו בנים שובבים, קום צוריק, שובו משובי ישראל, קום צוריק. און וואס געשעט? ס' sound ווי ס'וועקט זיך עפעס אויף. קול על שפעים נשמע. מ'הערט אין די הויכע בערג, אין די הויכע פלעצער הערט מען א קול. בכי תחנוני בני ישראל, מען הערט ווי די בני ישראל וויינען אין זייער גלות, און זיי בעטן זיך, כי העוו את דרכם, ווייל זיי האבן קרום געמאכט זייערע וועגן, שחו את ה' אלהיהם, און די אייבערשטער כאילו envision ט און הערט ווי זיי, ווי אויף די הויכע בערג קען מען הערן פון דערווייטנס, all the way פון די גלות ווי זיי טוען תשובה, און די אייבערשטער רופט זיי, די אייבערשטער respond ט צו די תשובה, די אידן וויינען, די אידן האבן געהערט די, כאילו די עשרת השבטים האבן געהערט ירמיהו'ס נביאה, און זיי האבן געהערט אז די אייבערשטער רופט זיי צוריק, האבן זיי אנגעהויבן וויינען, און די אייבערשטער האט יענץ געהערט, קול על שפעים נשמע, איז די אייבערשטער זאגט שובו בנים שובבים, קומט צוריק בנים שובבים, קערטס ענק צוריק trouble makers, בנים שובבים, ארפא משובותיכם, און אויב דו וועסט דיך תשובה טון, גיי איך אויסהיילן דיין rebellious condition, משובותיכם מיינט דיין דיין condition פון זיין א משיבו, פון זיין א משיבי ישראל, פון זיין שובבים, איך וועל עס אויסהיילן, איך וועל אויסהיילן די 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 משובותיכם. איין מינוט, און כלל ישראל respond צו דעם, הנני עשני לך, אונז קומען צו דיך, הנני עשני לך, אונז קומען צו דיך, כי אתה ה' אלהינו. און זיי זענען זיך מתוודה, אכן, לשקר מגבעות המון הרים. כאילו, פאר, אונז האמיר, אונז האמיר, אונז האמיר סתם געדינט עבודה זרה לשקר. מגבעות, און אין די, און אונז האמיר, די עבודה זרה וואס מ'האט געדינט אויף, אויף, אויף די, די, די גבעות אין אלע בערג. אכן בהשם אלהינו תשועת ישראל, נאר בהשם אלהינו איז תשועת ישראל. און. אונז זעמיר מכיר יעצט אז והבושת און די shame אדער די עבודה זרה וואס דאס איז basically אונזער shame, והבושת אכלו את יגיע אבותינו מנעורינו, דאס אלץ וואס אונזערע אונזערע עלטערן האבן די יגיע אבותינו, אלץ וואס זיי האבן זיך געמוטשעט און זיי האבן געלעבט אוועקצושטעלן און אויפצושטעלן א גאנצע society, די אלע די גאנצע די agriculture, די לאנד, יא, אלץ וואס גייט אריין אין הונדערט יארן פון develop ן א פלאץ, איז די בושת, די עבודה זרה, איז האט עס אויפגעגעסן. אויך דאס איז געווען זיין, ס'איז אלץ אלץ געגאנגען צו די גוים, ס'איז אלץ געווארן destroyed. את צאנם, ואת בקרם, ואת בניהם ואת בנותיהם. וועגן דעם, נשכבה בבושתנו, אונז ליגן מיר דא און זינקן אין בושה. דא בושתנו מיינט shame, right? ס'איז עבודה זרה הייסט בושה ווייל ס'איז בעצם א בושה, און אויכעט ווייל ס'איז ווייל ס'איז ס'איז disappoint, right? ס'איז disappoint, איינער וואס איינער וואס דאווענט צו דעם, ס' disappoint אים. איז אונז אונז לעבן מיר אין אונזער state פון בושה, ווייל אונז זעמיר ארומגענומען מיט בושה, נשכבה בבושתנו, יעצט וועלכע בושה? ערשט די בושה פארוואס אונז האמיר געטון, און צווייטנס אונזער state איז א state פון בושות, א state פון pathetic, אונז לעבן מיר אין א state of pity, ווי עס איז, יא, ווי עס איז אלעס, ס'איז נישטא קיין בנותינו, נישטא קיין בנינו בנותינו בהמתם, אלעס, אלע, דאס איז אלץ gone. ותכסינו כלימותינו, אונז זעמיר ארומגענומען און איבערגעדעקט מיט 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 כלימה, יא, מיט שאנדע. כי לה' אלהינו חטאנו. אונז האבן געזינדיגט צום אייבערשטן אנחנו ואבותינו מנערינו ועד היום הזה, ולא שמענו בקול ה' אלהינו. so ס' sound דא ווי ווי כלל ישראל וויל תשובה טון, אדער על כל פנים, meaning, again, עס איז דא דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען ליינען די נביאה, אבער לאמיר לאמיר לערנען אביסל מער. זאגט די אייבערשטער, די אייבערשטער respond צו דעם, ווייל דא בעצם ישראל check ט אלע boxes. זיי זענען מכיר אין זייער חטא, זיי נעמען responsibility פאר אלעס, זיי פארשטייען אז אלע זייער misfortunes זענען א direct result פון די fact אז זיי האבן בוטח געווען אין עבודה זרה און זיי האבן געדינט עבודה זרה, און וועגן דעם איז זיך זיי געקומען אז מען האט אלעס אוועקגענומען פון זיי, און זיי זענען דאס מכיר און זיי וויינען און זיי בעטן צוריקצוקומען, זיי ווילן צוריקצוקומען, so זיי, so דא אנשטאטס די ריב וואס איז פריער געווען צווישן יהודה, again מען דארף דא דאס compare ן צו די פריערדיגע פרק, די פריערדיגע, דאס איז again די ווארט פון משיבי ישראל ובגדי יהודה, ווייל אין די state איז יהודה א בוגד, ווייל יהודה ווען די אייבערשטער שרייט אים אן וואס טוט ער? לא חטאתי, לא חטאתי, לא נטמאתי, אחרי בלעם לא הלכתי, ער נעמט נישט קיין responsibility. דא ישראל, again, צו ס'איז בפועל, לאו דווקא. ס'קען זיין אז די גאנצע נבואה איז ווייטער אז ירמי' איז מצייר כאילו אז ער זאגט א נבואה פאר די עשרת השבטים און אנשטאטס זיין אזוי ווי obnoxious traitors, terrible people אזוי ווי יהודה, בגד יהודה, ישראל, ווי שלעכט ישראל איז, און ווי שלעכט יעדער מיינט זיי זענען, משיבי ישראל זיי זענען מער אפן, און ווען מ'שרייט זיי אן, זיי נעמען responsibility. It took a long time, it took trauma, it took א גט, אבער למעשה נאך די גט, זיי ווילן א second marriage, זיי ווילן צוריק קומען, און זיי טוהן תשובה און זיי וויינען, און זיי און זיי זאגן יא, אונז זעמיר ארום גענומען מיט שאנדע און בושה, און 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 ס'קומט זיך אונז, ווייל ולא שמענו בקול השם אלהינו. און און די נביא זאגט ווייטער, זאג זיי צוריק, זאגט די אייבערשטער, אנשטאטס די ריב וואס איז דארט געווען, ער שרייט און ער שרייט צוריק און ער לייקנט, דא איז פארקערט, די אייבערשטער רעדט און זיי נעמען עס אן, זאגט די אייבערשטער okay, זיי ווילן תשובה טון, איז אם תשוב ישראל נאם השם, אלי תשוב, אויב דו ווילסט זיך צוריק קערן, קער זיך צוריק צו מיך, איך בין דא, איך ווארט דיך. אם תסיר שקציך מפני, אויב וועסטו אראפנעמען דיין עבודה, דיינע שקיצים, וועסטו אוועקנעמען דיין עבודה זרה, ולא תנוד, וועסטו שוין מער נישט גיין אין גלות. ונשבעת און דעמאלטס וועסטו שווערן חי השם, עס שווערן בשם השם, נישט שווערן אין עבודה זרה, עס שווערן בשם השם, באמת, ובמשפט, ובצדקה. דאס דאס לעבן אין א state פון, meaning דאס לעבן מיט די שם השם, ויתברכו בגוים ובו יתהללו. איז דעמאלטס איז איז כלל ישראל וועט זיין א ברכה פאר די וועלט, כלל ישראל וועט זיין א א יא כלל ישראל וועט זיין א א א יא בו יתהללו, מ'וועט זיך מיט מיט באוואונדערן מ'וועט זאגן ענקער שבח. Again, עס זעהן די נעקסטע ווערטער איז, איך וויל נישט דארט גיין ווייל מ'דארף דא stop ן, כי כה אמר ה' לאיש יהודה ולירושלים, right? די אויספיר פון די נבואה איז צו וועם? צו איש יהודה ירושלים. So אונז דארפן פארשטיין, און דא האבן אונז געזען א ריזיגע לאנגע נבואה, וואס איז, וואס מען קען לערנען צוויי וועגן, און איך איך וועל זאגן וועלכע וועג איך prefer. איין וועג איז א literal נבואה, אז ירמי' באקומט א נבואה צו גיין צו עשרת שבטים זענען געגאנגען אין גלות, איך ווייס 75 יאר צוריק, רוף זיי צוריק זאלן צוריק קומען. פארוואס זאלן זיי צוריק קומען? ווייל יהודה איז אזוי שלעכט אז יעצט בענקט זיך שוין די אייבערשטער צוריק צו ישראל. ישראל איז געווען די worst, to the point אז די אייבערשטער זיי געגעבן א גט כריתות. אבער יהודה איז אזוי שלעכט בגדי יהודה אז די אייבערשטער בענקט זיך אויף ישראל. און וועגן דעם רוף זיי צוריק. און די אמת איז וואס איז געשען? זיי טאקע זענען צוריק געקומען. און חזל זאגן איז דא איין דעה אין די גמרא אז ירמי' איז זיי געגאנגען זיי האבן צוריק געברענגט צוריק געקומען, געוויסע fractions פון עשרת שבטים זענען צוריק געקומען, און דאס איז בעצם וואס גייט דא פאר אין די נבואה, אז די אייבערשטער הערט קול שופר און זיי נעמען עס אן שובו בנים שובבים, אבער אם תשוב ישראל אלי תשוב, און זיי קומען און זיי נעמען responsibility, און זיי זאגן טאקע אז זיי האבן געזינדיגט. אבער איך מיין, די אנדערע וועג פון לערנען די נבואה, איז אז דאס איז נישט געשען. און ירמי' קאם נישט געגאנגען צו די עשרת השבטים, ירמי' רעדט דא צו איש יהודה און יושבי ירושלים, און ירמי' זאגט זיי, דו ווייסט ווי obnoxious ענק זענען, דו ווייסט ווי traitors ענק זענען, דו ווייסט ווי backstabbers און terrible terrible ungrateful מענטשן וואס זענען א שטיק שקר פון תחילתו ועד סופו, זענען עובדי עבודה זרה אין די worst possible, און די פרק איז א direct response verbatim האבן מיר געזען כמה פעמים, צו די פריערדיגע פרק וואו די אייבערשטער זאגט אז whereas ענק זענען ענק זאגן אלע גוטע ווערטער אבער ענק מיינען גארנישט, און ענק נעמען, און ווען איך האב א ריב מיט ענק אנשטאטס מכיר זיין אזוי ווי theoretically ישראל טוט, און אנשטאטס מכיר זיין אין אין וואס אין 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 די ריב און מכיר זיין און נעמען responsibility, ביסטו דו דו defend סט דיך, דו deny סט, דו נעמ, און אפילו ווען דו ביסט יא מודה זאגסטו נואש, that's it, איך קען נישט, I don't I don't care, right? You're not serious, you're not serious, און און וואס און ultimately וואס גייט געשען איז, איז דו דארפסט פארשטיין אז compared צו די אלע ווייסט מען וואס די treatment עשרת השבטים האט באקומען, complete and utter destruction, א גט כריתות, ס'איז אפגעהאקט, זענען פארלוירן געווארן פאר history, זענען קיינמאל נישט צוריק געקומען מער. אבער theoretically וויל די אייבערשטער זיי האבן מער ווי ענק, אין אנדערע ווערטער, די treatment וואס ענק גייען באקומען אויב ענק נעמען נישט אן די תשובה איז אז ענק זיין ענק גייען באקומען די זעלבע treatment אדער נאך ערגער. און וועגן דעם, כה אמר ה' לאיש יהודה ולירושלים, נירו לכם ניר ואל תזרעו אל קוצים, דאס גייען מיר זען מארגן. און דאס איז די אויספיר, ווייל אויב נישט, גייט געשען און whatever. אבער על כל פנים, so ארייננעמען אלץ וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, מיט דעם אלעם, אפילו איז דא דא זייער א שטארקע undertone פון disappointment אין די אייבערשטער, אבער מען זעט די אייבערשטער רעדט דא פון זיין vision וואס די אייבערשטער האט געוואלט כלל ישראל זאל זיין, און די אייבערשטער זאגט איך האב ענק געוואלט איך עשיתיך בבנים, די אייבערשטער האט געזאגט איך האב געדאגה'ט ווי קען איך ענק שטעלן special, איך וויל די אידן זאלן מיך רופן אבי, איך וויל די אידן זאלן מכיר זיין איך בין זייער טאטע, בנים אתם לה' אלקיכם האט די אייבערשטער געזאגט אין די תורה, די אייבערשטער וויל אז דו זאלסט וויסן בני בכורי ישראל, און פארקערט ווען א איד פון א point ווען ער איז מכיר את בני בכורי בישראל, מיט די גאנצע הארץ רופט די אייבערשטער און זאגט אבי אתה, איז די אייבערשטער איז דאס מורא'דיג, מאחרי לא תשובי, און פארקערט און אויב דאס איז די situation זאגט די אייבערשטער, איך וועל ענק געבן רועים כלבי, און און קען פאשען דעה והשכל, און דעמאלטס לא יאמרו עוד ארון ברית השם ווייל די ארון איז גארנישט compared צו די כסא השם וואס ירושלים וועט זיין לעתיד לבוא, איז על כל פנים דא קומט וואס איז beautiful וועגן די נבואה איז, מען זעט סיי ווי די אייבערשטער האט לכתחילה געוואלט set ן כלל ישראל apart, אז און דעמאלטס ווען, און דאס איז אוודאי וואס מען האפט אין באחרית הימים, אז יהודה און ישראל וועלן טאקע זיין צוזאמען, און מען וועט ביידע דינען די אייבערשטער צוזאמען, און דעמאלטס וועט מקוים ווערן די נבואה, אז די אז ירושלים וועט זיין א כסא השם, און די און ס'וועט זיין השראת השכינה, און מען וועט זען, און די אייבערשטער זאל אונז שוין געבן רועים כלבו, און מען וועט פאשען דעה והשכל, און און אבער דאס וועט נאר געשען אך די דאס געשעט נאר אויב מען ווייסט, און מען זוכה זיין.